Okay, Leit, zruck sin mer bei Creativerse. Un wir stapeln widder e paar Blöcke. Ja, pass uff, jetzt möcht ich nämlich meinen Leuchtturm anfangen. Ich glaub, den wollt ich das letzte Mal schon bauen. Un zwar möcht ich den unten am Hafen bauen, natürlich. Pass uff, der Hafen. Da fliegen mer gleich mal runner. Die Steinmine, die Hölle, wo war denn der Hafen? Da is er. Seht das, mein stolzer Hafen. Un zwar wollt ich meinen Leuchtturm da hinten hinbauen. Da hinten, mein ich, is ganz gut. Am Krabbenstrand. Ihr Krabben, geht mal aus dem Weg. Kommt der Baumeister. Ja, pass uff, da war eine Höhle, gell? Ich weiß nicht, waren wir da unten, hä? Aber da, glaub ich, macht er sich ganz gut, oder? Der Leuchtturm. Ja, ich sag mal ungefähr irgendwie da her. Vielleicht muss ich noch e bissel was wegschaufeln. Wart einmal, kann ich gleich machen, oder? Der Dreck muss weg. Ich glaub, e bissel Sand schot nicht. Ja, pass uff. Ja, Schwein, schleich dich. Sonst erschlag ich dich. Das kannt ich eigentlich noch. Wart einmal. Reißt mir das weg? Schon, oder? Da is noch e Schwein. Okay, Buam, Platz haben wir, oder? Im Grunde können wir das ja zubauen, oder? Mann, die Höhle braucht eh keiner. Oder wie schaut denn aus? Ja, unten war ich, gell? Aber ich glaub, da war nix. Zumindest nix Besonderes. Ja, pass uff, jetzt brauch ich eine Grundmauer. Wie mach ich das? Der Boulder Wall. Stacked Stone Wall. Nehmen wir den hier. Was haben wir da drin gehabt? Damit es e bissel zusammenpasst. Hier, Krabben, weg da. Das Stacked Stone Wall. Nicht das. Und dann brauch ich die oben noch. Irgendwas hab ich's, gell? Denn der Turm soll rot-weiß werden. Ein rot-weißer Leuchtturm. Was haben wir da? Ach so. Login-Bundle. Super-Extraktor. Geil, schön. Her damit. Ja, pass uff. Rot und weiß. Nehmen wir da her. Ruddy Stucco Wall. Patina Wall. Steht was Neues? Copper Wall. Ich glaub, das kennen wir noch nicht, oder? Etwas Weißes. Was haben wir da? Ein Schlamm. Schlamm kann ich craften, schön. Aus Wasser und Dreck. Geil. Und eine Urne kann ich auch craften, schön. Aus Knochen. Red Concrete. Is das rot genug? Oder der Rudi Suckowol. Pass auf, Limestone Wall. Ward schee weiß, gell? So emol. Blend do oba. Un ich kannt noch. Ja, das, glaab ich, kannt ich glei mache, ha? Meinen Bahnhof erweitern schun. Do fehlt noch was. Dafür bräucht ich e paar Blattl. Un Gitter. Blattl un Gitter hätt ma, gell? Wart emol. Die Aztec Torch. Hamma glei. So viel Zeit muss sei, gell? Damit des sei Ordnung hat. Okay, sagt er. Dann brauch ich jetzt zwo Laternen. Wenn möglich. Geht scho. Wart emol, Schießpulver. Braucht keine Sau. Meine Extraktoren. Brauch ich momentan net, gell? Beim Reggae Sound. Un die Heiltränke. Eine do. Brauchen Blut. Ja, pass auf, Steine. Na, wart emol. Jetzt brauch ich erst emol e paar Bleme. Ja gut, muss passen. Pass auf, das war das Zeig jetzt für meinen Bahnhof, gell? Jetzt brauch ich noch meinen Limestone Wall. Hamma so was? Scho, gell? Medieval Brick Wall. Wart emol. Den könnt ma eigentlich ausprobieren, oder? Tät ich sagen. Für den Leuchtturm. Ja, wart emol. Die ganze Holzklump. Wood Wall. Molasses. Ja, pass auf, der Sand braucht aa keiner. Sandstein. Jetzt is die Frage, Sandstein. Tät ma do eine? Oder zum Naturstein? Ja gut, tu do eine. Wirf's do eine. Und meine Muscheln. Wo tun ma die? Aa do eine. Okay, Leit, jetzt is die Frage. Nemme ma des do, oder des do herum? Brauch ich dafür Siltstone. Was möcht er? Ach so, vier Stück. Probier's mol aus. Der Rudi Canyon Stone. Ach so, den hamma gar net. Ja, gut. Siltstone. Rodi Farb und klopp uff Go. Pass uff. Silzern hammer. Normalerweise. Kriegt das in rauen Mengen. Dann möcht er rote Farbe. Hammer aa genua. Und natürlich klopp uff Go. Pass uff. Jetzt emol testen gehn. Is das rot genua? Jetzt dät mich allerdings interessieren, wie das anner ausschaut. Das anner Rode. Mann, schaut e bissel stärker aus. Wart emol. Der Rudi Canyon Stone. Da vermittelt ich schnell in den Canyon umschauen. Aber jetzt klatsch ich erstmal meinen Ding hin, meinen Teleporter. Du, so, wie schaut aus mit de Schaltel? Zwei Schilder. Und das war wohl der Teleporter zum Canyon, oder? Schon, gell? Pass uff, meine Blädel. Oh, viel is nit, gell? Pass uff, wie war denn das? In die Ecken. In jede Eck e paar Blädel. In der Mitte aa, schon, gell? Und dann geht der Marsch. Und das hammer dann, zwei hoch gehabt. Und dann einmal rundum. Wie schaut denn aus? War da was dazwischen? Nee, oder? War mich durchgezogen. Pass uff, da simmer schon mal. Und in der Mitte. Ah, oder? Schon, gell? Ja, wart einmal. Ja, da. Einer, zwei. Okay, sagt er. Dann fehlen mir grad noch die Blädel. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Mag ich nix. Nein, Mann. Der bescheuert. Moment, dann nimm ich noch. Blau hammer noch. Und die Roten. Nein, Mann, net fressen. Bauen. Mal wird das nix. Und in der Mitte haben wir die Lampen gehabt. Net das. Damit du siehst. Oh Gott. Ein ewiges Gefummel, gell? Und das auch noch bei dramatischem Soundtrack. Ja, gut. Passt, oder? Und dann fliegen wir schnell mal in den Canyon.